Tabi peninga begulai enggau RTC ba program Secangkir Kupi. Program tu digaga dikena kitai ngenang pengidup orang ke udah dulu. Pia mega dikena ngenang pengidup kitai ke diatu enggau ke ila-ila. Dalam program tu, RTC deka ngenang lalu ngupas semua jalai pengidup kitai ke bansa Iban ngambi ke ulih didinga ngambi ke chuan ke teladan dalam pengidup bansa kitai mega. Nya alai, ngambi ke cherita-cherita lama kenang-kenang pengidup ulih dilansa enggau nyentuk lalu dikingat ke orang ke rebak dudi ke dudi hari ila. Nya alai, semua tu deka dibai aku ba program Secangkir Kopi Ngenang Pendiau Bansa Ngenang Pengidup Kitai ke ari dulu kelia ba rumah panjai enggau mega kenang menua kitai. Iya, tabi menyadi begulai baru kitai au ba macam-macam program ke dibantaika aku ba channel aku tu. Kena kitai ke beperindang, kena kitai ke bekunsika penemu dalam kitai napi pengidup jeman ke diatu. Mayuh pekara udah berubah tang enda semua nya patut diubah kitai seagi-agi kitai dalam diri empu endang agi ngingat kediri empu ke penatai ari menua ulu tau ke mega disebut kitai ari rumah panjai. Laban pengidup kitai Iban endang semak amat disebut enti ngena pengidup gaya orang di rumah panjai. Nya alai menyadi kena neruska program kitai ke sekali tu au aa nya aku dulu merindang kita enggau siti lagu ke disebut enda lemi ati ari aku empu menyadi ketegal kitai enda ulih ngena lagu copyright tauka lagu orang bukai. Ka penda lagu artis empu dikena kitai. Kena kitai meransang diri empu. Pagi tu ngicha kitai ke ulih ngereja pengawa enggau lantang pia mega ngagai kita ke PKP ke benung bekurung ba hotel kini tau ke ba rumah diri empu tau ke dini-dini endur kita. Selamat beperindang menyadi terima meh lagu ari aku iya nya lagu peransang ati kitai enda mudah lemi ati. Belubah-lubah kakiku nyingkang Begadai-gadai nyempulang orang Enda mudah aku nyerah Enda mudah aku. Iya, tang bedau temu alah enggau menang menyadi sigi baka iya dalam pengidup kitai bansa sigi. Munyi ku orang enti nadai penanggul kitai sigi ka neruska chara kitai idup ngambika kitai enda alah mudah degasak ke penguji ke nuntung pengidup kitai. Baka nya mega pengidup orang kelia ari suba-suba nyentuk ke diatu. Aki ini kitai turun temurun sigi enda mudah ngalah kediri empu dalam ngereja pengawa. Kati ko ku enda munyi nya menyadi. Ti sida bumai kelia laban topik kitai pagi tu sentang pengawa bumai aaa sejangkir kopi enggau RTC ba kenang pengawa bumai menyadi. Emm manah endar. Ukai bala aki ini kitai kelia bisi mesin. Nemu kita mesin munyi ko aku. Utai ke canggih-canggih dikena sida ngereja pengawa. Nadai tinso. Aaa. Jauh ke bisi enjin ke bukai menyadi sigi nadai enjin utuk kitai nadai orang munya. Tang sida enda babis ati dalam ngereja pengawa endang tebepun ari ke pengawa sida ke manggul, nebas, nebang enggau pengawa ke bukai. Tang utai nya dikenang ku menyadi au ditu ngambika kitai nyamai ninga ke ripih pengawa orang ke bumai kelia. Nya alai enti kitai beratika deh, kitai Iban dalam pengawa bumai, kitai bisi pengarap enggau chara kitai empu. Lebuh maya kitai ke endang bepun ari manggul, udah nya nyentuk kitai ke nebang semua kayu besai nya tadi dah adu kitai bisi chara kitai empu nya menyadi ti kelia laban bisi petara ke semak enggau kitai bansa. Nya ke selalu dikangau kitai ngena piring lebuh maya kitai ke ngereja pengawa bumai. Nadai pengawa bukai ke besai dalam pengidup kelimpah ari ke begawai. Bumai meh utai ke besai menyadi laban pengawa bumai tu pengawa pengidup kena kitai ngulihka pemakai kitai, ngulihka beras, ngulihka padi. Nya alai. Ba pengawa bumai, Petara ke selalu dikangau kitai Iban munya iya nya Sempulang Gana. Huh. Iya meh Petara besai ke ngempung pendiau kitai bansa ke betanam ngereja ke pengawa umai tu betanam ke padi. Kenu ku orang ke tuai, kitai Iban kelia nadai bumai paya enda. Tang semina bumai bukit. Laban kitai Iban ke diau dulu ulu sungai. Benih padi kitai endang benih padi bukit. Enda nemu meh menyadi amat ke enda enggai nyadi kitai ngenggai ke laban nya sekitai jaku da padah orang kelia kitai Iban segi dulu sungai. Semadi meh kitai nyu pindah kili ke agi baru kitai nemu bumai paya enggau orang ke sebut bansa laut bumai sawah baka nya ku iya menyadi au tang endang asal kitai Iban endang bumai dulu sungai enda pendiau kitai sigi bumai bulu sungai bemunggu munggu umai bukit ke kereja kitai em nya alai menyadi ke kenang aku mega enti kita kala ninga. Aki dongeng kitai, dongeng anak gunggu tiap pagi ba radio YFM. Bisi mega iya bepantun bulan. Laban pantun aki dongeng anak gunggu endang bekait amat enggau chara kitai beridup ari pun nyentuk ke pengujung iya udah nya disambung pun baru tiap-tiap bulan enggau taun iya bekenya belama. Haa nya alai nya ke kenang kita menyadi ke dibagi aku enggau kita. Nya alai untung kita ninga pendiau sejangkir kopi enggau aku laban kenang aku ukai kenang ke nempaya da sengapa kopi aja menyadi endang kenang pengidup kitai ke bansa Iban. Anang enggai kita ninga program sejangkir kopi tu laban macham utai ke bekait enggau pengidup lama, pengidup kelia, pengidup rama kitai ke bansa Iban mega. Em. Nya alai kita ke ba tusun keterubah tu betuah amat enti kita bisi ninga laban kita da padah ka aku nitih ka turun bulan tusun iya ari pun pengawa bumai. Aram menyadi aku madah ka kitai ngambi ka kita nyamai ninga. Ngeyadika kuota kita laban kitai ngena media sosial enda baka kitai ninga ba radio tauka utai bukai. Em minta ampun RTC intang nya tang kenang tu sigi patut debai ku ngagai kita. Nyadi tusun bulan kitai tu beketu kitai bepun ari bulan turun panggul. Ha. Nya sebut kitai bansa Iban. Bulan turun panggul tu endang tah labuh ba bulan lima ba bulan Iban. Bulan kitai Dayak. Tang ti ba perintah, bulan turun panggul tu ba bulan April tauka bulan empat. Nya meh maya bulan kitai Iban ke manggul deka berengkah ba pengawa bumai nyadi. Em. Manah endar. Nya keterubah laban pengawa manggul endang pengawa kena kitai ngepun ke tanah kereja kitai. Udah nya bulan nangkan ke bulan turun panggul ke dikumbai orang bulan sandih tundan tauka bulan enam ba bulan Iban tauka bulan Mei ba bulan perintah bulan lima. Ba bulan perintah. Nyadi pengawa kitai ba bulan Sandih Tundan tu dia debala Iban maya nya bulan kitai nebang kayu rimba, kayu ke besai, kayu kampung kenang tak bebuka kampung raya rana besai endar. Ha nya maya iya. Em. Baru iya kita ninga ne menyadi nya alai betuah kita ninga ke sekali tu. Aku endang sengaja ngepun ke taun 2021 tu. Kita ke meda hari bulan dia 18 hari bulan satu taun 2021 enggau chara ke beketu ngambi ke channel tu bisi tibang penemu iya empu. Udah nya menyadi nyu datai ke bulan tujuh. Dalam bulan Iban tauka bulan Jun, bulan perintah. Udah nya nyemanggai mega pengawa nebang nya tadi nang kadang-kadang sigi tai datai ba bulan tujuh bulan Iban tu au bulan Jun bulan perintah. Nya alai semudah bulan Jun tauka bulan Julai ba bulan perintah bulan tujuh nya meh kumbai kitai Iban bulan belanggang Reban tauka dalam kitai Iban bulan lapan enggau ujung bulan tujuh nya tadi kitai Iban bepun ke belanggang reban. Nama reti belanggang reban? Kitai ngelak ke utai ke da tebas utai ke tebang kitai nya rangkai. Maya nya meh kitai Iban ngerangkai kereban umai bukit. Nitihka pemesai dandang umai, bisi orang belanggang kereban dalam bulan tujuh, bisi mega dalam bulan lapan. Nya alai nya baka nya menyadi. Tang iya urung-urung endang dalam bulan nya pengawa orang ngerangkai kereban. Nitihka pendiau gaya hari enda tau enda jampat. Laban pengawa tu tadi Sida iya endang segi udah ngerunding ni maya ke patut endur nunu enggai ke betembung enggau maya hari pengujan. Haha. Gaya hari sigi temu orang kelia laban endang bisi maya iya empu. Maya ujan, maya kemarau, maya buah. Ditemu orang munya. Enda baka diatu, diatu tak sebarang maya peda aku. Enda menyadi. Baka maya buah. Nyunda temu, ba menua kami bisi, ba menua orang nadai. Ba menua orang bisi, ba kami ga nadai. Baka uhh ke diatu anu ke disebut aku diatu laban menua kami bisi rian mimit. Tang ba menua bukai bisi ke nya nadai. Menua ke jauh agi bisi ga mayuh agi ke nya ku iya enda tetap utai tu diatu. Entah. Nyudah berubah meh pengidup deh menyadi ketegal kitai mensia empu. Uhh. Enda tau jauh ku ngelui ke nya menyadi enggai keadaan tu lagi datai jampat. Hau nya alai kenang kitai agi kenang ke nya. Bulan belanggang reban tadi ba bulan lapan. Semudah kitai ngerangkai kereban dalam bulan lapan bulan Iban tauka bulan Julai bulan perintah. Dia deh kitai lalu ngansak ngagai bulan kelebun. iya nya bulan semilan dalam bulan Iban. Disebut mega bulan Ogos ba bulan perintah. Em. Nyadi ba bulan kelebun tu laban selalu kitai ninga leka jaku kelebun asap. Ha engka nya ngambi ari nya mega menyadi au dengka ke nya tadi enda nya kamat ka aku. Huh tang orang selalu nyebut kelebun asap kelebun ambun. Huh nya meh maya kitai Iban kenunu. Ha bendar orang maya nya begagai ke hari. Kru ribut pia da ko jaku. Em ada ngansa penunu ari serarai da baruh atas. Keja ko iya. Aku kala enggau orang pengawa nunu menyadi. Nya mah orang tu tadi bepadah. Ketegal kitai bunya orang kelia enti bumai sigi saum endur nempalai. Semak metemuda rimba kegaga ke sida nyadi ke umai kampung jerung. Bekangau bepadah, saum, berandau. Kini tuju kitai wai taun tu pia ku jaku ukin kitai sepia. Sama nya diri serumah diri semenua bepadah. Nya alai kadang-kadang sama sertai nunu reban nya tadi. Udah ngedi-ngedi ngaku ke lagi selup kulu munggu kin. Nya alai enda tau enda bejimat. Enti maya kitai nyelup mung kitai, enda tau enda perati ke ngi orang sepiak enggai ke mata. Nemu kita ti kaku. Enda angus enggau orang sepiak kena ukum orang kitai menyadi kena tunggu laban enda bepadah lebuh maya ngereja pengawa. Uhh ukai enda udu api nya deh serarai iya. Enda tanya iya mega menyadi kelatan-kelatan utai ke tunu nya nulih terebai te ke kelatan nya. Terebai ke sepiam monggo udah nginggap ba orang din peda nyu benchi chai. Tunu enggau orang sepiak tunggu orang kitai. Nya meh tau enda bepadah. Nya alai deleka kitai ba maya tudah Iban ke betunu orang pelalu berengkah nugal umai bukit. Em. Mayuh pengawa nugal tu dikereja ba bulan sepuluh kitai ke bulan Iban tauka September bulan perintah. Nya mega ke dikumbai bulan labuh benih endur bala Iban nugal padi bukit. Em manah enda ne menyadi kenang ke sekali tu. Nya alai semudah orang abis nugal pengawa pelepa dia deh lalu manggai ngagai bulan 11 kitai Dayak ke sebut bulan sepuluh dalam bulan perintah. Meh nya mega orang ke enda chukup berau Padi mega nyuka abis laban umai setaun engka kenda bulih enda mega mayuh. Nya maya kitai ke disebut orang bulan begantung senduk. Em. Nama alai kebuah disebut gantung senduk menyadi? Tu endang dikena kitai jaku nama nya tadi jaku silup iya. Maya nya men senduk kitai enda betemu enggau periuk. Nya. Aaa batuk minta ampun ngagai diau. Tergantung meh senduk tisi. Huh. Nya alai munyi ke orang nadai degi irau ke dalam periuk nadai mega kena nyungkit asi. Tep ke nya meh nya ditisi aja dengkah ka. Ooh pia dok ku jaku. Ika meh kitai tu endang tabulan begantung senduk amat tu diatu dek sema ke orang. Em. Haa. Tu meh bulan Oktober dalam bulan perintah maya kitai ke Iban puh abis padi abis mega beras. Ukai semuti jaku abis padi enggau beras tu dikena orang dalam leka jaku tu menyadi bulan gantung senduk tu kadang-kadang ke diatu laban orang ke mayuh bekuli pia mega mayuh orang ke ngereja utai bukai ngarap ke duit. Ti lebuh ke suntuk haa nya iya lalu disebut bulan begantung senduk. Tak benung gantung senduk endar ku tu diatu. Keni ka minjau ke dibakih. Haa ke nya ku jaku kitai. Lebuh kena kitai ngelaung ke semua utai tu. Emm. Nya alai menyadi kitai ban endang mayuh macham leka jaku ke dikena kitai ngelulu ke semua pekara jaku Iban. endang segi manah. Em nya alai betuah kitai ke bansa Iban. Sepengudah bulan begantung senduk tauka bulan 11 manggai mega ngagai bulan 12 dalam kitai bansa Iban ke disebut bulan perintah November tauka bulan 11 bulan perintah. Nya meh bulan chechanguk menyadi. Em. Ti kitai selalu nyebut duduk chechanguk. Runggu-runggu tudah duduk nyu chechanguk. Pia ku iya kati ku deh. Laban maya tu kitai Iban udah badu mantun umai bukit. Nya mah kitai tu tadi lama endar kitai maya nya duduk ngetu. Diau di rumah panjai orang ke tuai mega begaga ke sarung duku begaga ke utai bukai. Bala sida ke indu banyam ke tikai kena bejembi ke padi ila au da ambi ke sida iya. Senggang. Semua ti kena ngaga tikai senggang. Maya nya mega bala orang ke tuai ti nadai lanji begaga ke lanji ti nadai tibang bambi ke kulit kayu kena begaga ke tibang. Iya ke lama dadu ke baru. Iya ke udah manah suh manah agi. Nya alai endang maya tu maya kelepa ke patut ngereja pengawa nya. Nyadi sida ke neman biak laban kena nemu. Maya nya men sida iya bemain menyadi ooh macham mula laban belepa meh nya nganti padi ke patut tu laban udah ke mantun udah ke mumpun semua utai tu sigi bisi maya iya lepa. Aram nyadi semudah bulan secangok dia da bisi bulan pangka dilabu. Ke dikumbai orang bulan satu dalam bulan Iban tauka bulan Disember ba bulan perintah. Nyadi maya tu padi bukit baru tuai buah padi. Kemana manah enda belayan padi menyadi rindu meda. Huh. Kai ku kala enggau bumai kelia. Ku ni gamal. Kadang-kadang ti gadung gadung magang da peda utai dia wai apu enggau buah rampu uhh rindu endar. Nya alai dia deh sepengudah bulan pangka labu ke disebut orang bulan Empalai Rubai tauka bulan dua dalam jaku Iban. Nyadi bulan dua dalam jaku Iban ke disebut orang bulan Januari ba bulan perintah. Maya tu mega menyadi ooh nya iya benung endar utai ke ditanam ba tugung panduk. Hahaha. Nyu tau endar bala sida rampu entekai munyi ku aku jagung nya enda ulih kira nya. Uhh benung. Nya alai dalam bulan Peraga tauka bulan Pikap ke disebut orang bulan tiga dalam jaku Iban lalu ba bulan perintah bulan Februari bulan dua. Nya alai diatu bulan satu menyadi ti orang bumai bukit dalam bulan dua nya alai bulan tiga sigi ngetau orang. Maya nya orang ngetau padi. Ha ngam endar bulan Peraga tauka bulan Pikap ke dikumbai orang bulan maya ngetau padi. Em. Nya alai ke penudi menyadi ke disebut orang bulan lelang iya nya dalam bulan empat kitai ke bansa Iban tauka bulan March bulan tiga dalam bulan perintah. Maya tu meh bulan maya Iban lepa ari ke begawai bumai. Nya alai maya tu mega guna awak endur kitai ke bansa Iban ke begiga pegi tauka ngayau mulau kini nya pengawa ra kelia laban belepa ari ke udah pengawa bumai ngindik semua mangka padi semua udah melat semua udah. Nya macham utai ke udah kereja menyadi. Em nyentuk ke orang nyedia ke diri empu deka ke taun baru siti agi. Haa orang begaga ke ai tuak kena orang nyambut taun baru bansa Iban kena orang ke ngirup ke ai pengayu. Nya nya iya nyukap bepu nya alai bepusin baru meh udah nya dalam pendiau kitai ke bansa Iban. Au. Nya alai terima kasih menyadi ngagai bala kita ke ari pun tadi ke enggau aku. Belajar ke utai tu enda salah kitai bansa Iban kena ngingat ke diri empu, kena ngingat ke orang mega. Laban lebuh kitai ke beratika semua utai tu enda tau enda deka ingat ke nya menyadi. Enggai ke kitai ngingat ke diri empu semina makai beras ke dijual ba pasar. Dini kita bumai wai eii. Nadai bumai tanah diatu wai, bumai da kedai. Enda salah ga jaku nya sigi amat baka ke aku tu menyadi laban ke nyadi pengajar. Minta ampun munyi ke tinggi jaku tang nya meh utai ke amat. Dia da aku bumai sigi enda ba tanah. Sigi bumai ba kedai pasar ngai enda kedai sacing seracung nya meh ke endur bumai menyadi. Bai ketap 20 lebih ringgit 30 ringgit nya nya meh kena kitai ngetau din ba sida friendly hahaha sida Doraemon mayuh ke endur bejual utai baka nya. Em terima kasih menyadi laban kita nang ulih enggau aku ari kepun ke tadi. Taja ke munyi nya tadi jaku nya ke nadai guna tang ba entang pendiau pengidup kitai ke bansa Iban. Nya meh pendiau aki ini kitai ari suba dalam sidang idup ke tadi empu. Em enggau tu menyadi ku meri terima kasih ngambi kena mayuh kelikuh ku bejaku sigi baka iya kadang-kadang menyadi ti kitai enda minat ka tinduk ninga utai ke beketu enda baka kitai ke ninga ensera. Em tang anang irau. Tiap hari lemai pagi aku nganjung nama utai ke patut danjung aku menyadi. Haa. Kena kitai merindang diri sepengudah kitai ke ninga pengawa umai. Hah. Lantang endar ati menyadi kitai ninga lagu ngasuh gidan. Hah. Nya iya. Selamat pagi. Terima kasih menyadi enggau tu mupuk dulu aku au nganti kitai ba program secangkir kopi ke bukai. Mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.